Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makani jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil ihtidaa. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah, fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, tanyoe pujoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana dengan kudrah dan iradah Allah, walaupun geutanyoe dalam suasana ujeuen, ka geupeutaho bak teumpat nyoe uleh Allah. Seumoga talakée bak Allah dalam geutanyoe tanyoe seulalu dalam meudapat rahmat. Keumudian meunan cit watée ka tatinggai teumpat nyoe, talakée bak Allah seulalu dalam lindungan Allah dari seuluruh mara bahaya. Rahmat dan seujahteura sabe-sabe uleh Allah geukirém keupada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, pertama-tama, keumulia ulôn tuan kepada ureuëng chik geutanyoe, yaitu Bapak Azwar Abu Bakar. Na dalam rombongan tanyoe uroe nyoe, nyang ureuëng chik geutanyoe, seulalu gobnyan dalam geubimbéng geukalon-kalon geutanyoe. Meunan cit mula ulôn tuan keupada seuluruh anggota DPRA, DPRK, mungken na undangan bak uroe nyoe ka geuhadir keunoe. Meunan cit mula ulôn tuan keupada Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, dan mula ulôn tuan keupada imum masjid, imum-imum mukim, dan seuluruh geuchik-geuchik, imum meunasah, tokoh-tokoh masyarakat, cerdik pandai nyang ka memenuhi undangan Haji Suwaidi bin Haji Jalaluddin. Keumudian meunan cit, keumulia ulôn tuan keupada seuluruh gurée-gurée ulôn tuan nyang ka hadir pada uroe nyoe, dan meunan cit seuluruh hadirin hadirat, bandum keumuliaan lé ulôn tuan nyang ka beuhadir pada uroe nyoe dalam rangka pada uroe nyoe untuk geutanyoe resmikan peumakaian masjid. Insya Allah, nyan keuh akan nama masjid nyan Masjid Hidayatullah. Teuma masjid nyoe, nyoe kon keu peudong Jumaat. Bék meupikiran tu, imum-imum masjid nyang teudekat, nyoe kon keu peudong Jumaat. Masjid untuk sah iktikaf. Karena masa Rasulullah sendiri, Abu Bakar na masjid, nyan na peudong Jumaat. Sayyidina Umar na masjid, Sayyidina Utsman na masjid, Sayyidina Ali na masjid, bahkan Siti Aisyah na masjid. Ha, tapi nyoe kon masjid untuk peudong Jumaat. Maka dalam hal nyan, sebagaimana bunoe ban lheueh tanyoe deungoe ayat Allah, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir." Hanya saja tersimpan Ureuëng nyang bangon masjid, ya'muru, bangon, geubangon deungon hareuta nyang halal. Keumudian lheueh geubangon, na geuseumayang gobnyan bak teumpat nyan. Itu namanya ya'muru. Hanya saja nyang membangun masjid nyoe, man amana billah, ureuëng nyang beriman dengan Allah, wal yaumil akhir, beriman dengan uroe kiamat, wa aqama shalah, dan geutem peudong seumbahyang, wa ata zakah, dan geutem boh zakeuet, wa lam yakhsya illallah, hana takot sidroe gobnyan, nyang takot keu Allah. Khasyah nyoe takot beuseurta peurayeuk. Nyoe khasyah. Ha, lôn takot beuseurta peurayeuk. Lagée takot keu rimong. Rimong ka takot, cok batée-batée, cok teugeulawa-geulawa, ka rhot mantong rimong. Nyoe kon, teumakot keu Allah. Teumakot keu Allah beuseurta peurayeuk. Deungon arti, geutanyoe takeureuja peue nyang Tuhan yue, tapeujiôh peue nyang Tuhan that. Nyoe ureuëng bangon masjid. Fa'asa, maka pasti, pasti, ulaika, mereka yang bersifat demikian, ureuëng nyang beuteupeue lagée nyan pasti keu Tuhan, ayyakunu minal muhtadin, bahwa ada mereka sebahagian ureuëng nyang ka meudapat hidayah bak Allah, ureuëng nyang ka meudapat peutunyok bak Allah. Nyoe ureuëng bangon nyoe. Maka sesuai, nama masjid nyoe insya Allah itu Hidayatullah. Karena kheun Tuhan, "Fa'asa ayyakunu minal muhtadin." "Fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin." Maka pasti kheun Tuhan, ada mereka daripada ureuëng nyang dalam rombongan muhtadin. Maka dalam hal nyan, jadi masjid nyoe seubeunajih rumoh Allah. Soe nyang peumulia masjid, peumulia Allah. Masjid. Dan padum na le hareuta geutanyoe. Tapeugét rumoh trok dua lapéh. Lheueh tapeugét dua lapéh, taduek hana. Meuwateuh dan na taéh, mabée-mabée di keudroe, ya na duek di miyueb saboh kama. Ya teuh mabée keudroe. Meunyoe le péng tanyoe, upah lam 3 minggu, ya tampôh dua goe, upah. Makon boh péng mantong. Ya, boh péng. Lheueh peugét dua boh lapéh, ék tan tapeutan, rumoh mabée, lam upah baru tampôh, 3 minggu baru ya tampôh. Yôh péng. Nyan tanyoe. Lheueh nyan ka lheueh peugét rumoh nyang begitu hebat, amban abéh umu na rumoh sakét. Rumoh sakét. Beuguna lagée rumoh, rumoh sakét di rumoh. Apa kon? Karena rumoh sakét, beurumoh sakét. Mungkin brat sakét, mungkin bagaih bak rumoh sakét. Mungkin brat sakét. Óh nyan pat maté lé ureuëng sakét. Ateueh kasô nyang ka 200 droe ureuëng maté lé nyan. Kon droe. 200 droe ureuëng maté, inan maté geutanyoe. Rumoh nyang beutulaga, spring bed nyang mahai tabloe, watée meuninggai lam rumoh sakét. Óh lheueh nyan ka meuninggai geutanyoe. Lé kalon keuluwarga, mita moto ambulan. Nyang ka tabarô mita ata tuha-tuha, jeuet murah siwa basu. Ata tuha-tuha, jeuet murah siwa basu. Kadang-kadang bawa ka bacoe ban lom. Hana teumuntuk nyang dah di rumoh. Ka bacoe ban. Nyang padahai gobnyan moto pakai Alphard, BLK. Nah, moto pakai. Nanti meuninggai beutôi moto nyan, hana barang. Ada urusan aneuk geutanyoe, hana bri lom moto nyan. Moto ambulan nyang ka tuha-tuha, nyang bacoe-bacoe ban gereja, ha, keunong bri geutanyoe. Nyoe kan keujadian, keujadian. Bah moto dihit-hit, hana bri. Óh lheueh nan-nan ka gadôh tanyoe. Barokon bapak pulan, bapak pulen, kadang-kadang hana nafah takot. Nyang uroe nyan geukheun peue hai, ho tapeuék jeunazah gobnyan. Na teubunan lah. Ho leubeh dah, mita meutuah mula-mula kek-kek bu jadi tak, mulut mati itu. Ha, ada kala ho teupeuék manyét gobnyan. Nah, neukheun lé. Ho teupeuék manyét gobnyan. Ho teupeuék jeunazah gobnyan. Nyoe takheun ho peuék ureueng maté nyan nyang ka meurok that. Bro. Ha. Ho peuék. Moto droe ka na hai peuék. Walaupun alasan hana peuék, meunyoe weuek keu ma, weuek keu ayah, moto ka lheueh ba lagak, hana mita ambulan. Leumong leumah ayah, lam moto leumah. Bak moto droe. Bah lom tadi. Ata gobnyan meukeue ata gobnyan. Nyan meunan. Maka nyoe keuh masjid. Nyan masjid ka lagèe rumoh dua lapéh bunoe. Nah, masjid nyoe ka lagèe rumoh dua lapéh. Kiban masjid nyoe singoh uleh Allah. Geupeugét masjid nyoe singoh, meunurot geupeugah lé Wahab bin Munabbih, keu saboh kapan nyang paleng dhé, meukilat-kilat, meukileue-kileue keudeh, singoh uroe kiamat. Óh ban teubiet ureueng peugét masjid nyan, teubiet ureueng tem bantu masjid nyan, teubiet ureueng nyang tem jamaah masjid nyan, ék ateueh kapan. Nah, nyoe singoh Haji Suwaidi nyang teungoh nyang kapai nyan. Di rumoh dua lapéh, dia tak abah juga. Nah, ék. Pakon ék peungoh mina keuluwarga ék, gobnyan lam tu. Tanyoe nyang hana pakai masjid, cuma tentang dah, tentang luar. Badi, badi, pedang-pedang tiap hari kamoe teuroh. Lôn ureueng lép-lép leumô bak meuseujid Darul Jih. Baik tu ék lam meuseujid, baik lôn teuroh. Nyang tengok. Cit lé leumô, di tamong leumô nyoe lôn lé peugah. Mandum nyang teubayang. Nyan nyang hana. Nanti lé leumô. Nanti. Lé leumô, keunan teumayang lam meuseujid nyan. Ha, keunan ibadat lam meuseujid nyan. Nyan badi pih tengok. Ha, lé leumô tam, ha, pih tengok. Apalagi di meuseujid. Ha, ureueng peugleh-peugleh meuseujid, ha, nyan teungoh ék lam teumpat nyan teungoh. Nyang peurtama Wahab bin Munabbih dan meunan Rasulullah peugah. Nyan nyang jeuet. Di rumoh dua lapéh tinggai nyan tu. Hana sapeue. Nyoe tu mulia takalon pakai masjid. Kemudian meunan cit bak masa awai. Oleh ayah cut Nabi Abbas. Ataupun gobnyan gohlom tamong Islam. Ha, Saidina Abbas dudoe tamong Islam. Bak masa teujadi Prang Badar, thon nyang keudua Hijrah, oleh Abu Sufyan beserta saudagar-saudagar laén, bak saboh riwayat 40 droe, geujak meukat u nanggroe Syam. Bak saboh riwayat 70 droe saudagar-saudagar kaya-kaya geujak meukat u nanggroe Syam. Abu Sufyan sebagai ketua, ketua rombongan. Geuteupeue lé Rasulullah, awak Abu Sufyan ngon saudagar 40 droe keuneuk woe dari nanggroe Syam u kota Makkah. Geupreh uleh Nabi bak teungoh rot. Banyak Abu Sufyan dan kafé, walaupun dulu ayah tuan Nabi, ya. Abu Sufyan dulu ayah tuan Nabi, ataupun kafé. Dulu Nabi meukawen ngon Abu Sufyan. Islam dulu Abu Sufyan. Di masanya, geupreh, ya Rasulullah, barang. Rupanya na syuak, na syuak. Jameun keu na syuak, na geumirah. Syuak Yahudi, Yahudi Madinah. Ka jiteupeue Nabi ka geupreh bak rot preh woe Abu Sufyan. Jipeuék beurita meunyoe inoe HP geuh. Jameun hana HP. Jipeugah bak tokoh-tokoh Makkah, Muhammad ka jihadang bak teungoh rot. Jikeuneuk poh Abu Sufyan beserta toke-toke nyang 40 droe. Nabi padum droe geujak? 313 droe. Geujak preh Abu Sufyan ngon rombongan 40 droe. Nah, 313 droe Nabi. Lalu jiteupeue lé kafé-kafé Makkah, tokoh-tokoh Makkah, jijak awaknyan 1250 droe. Neujak prang Rasulullah. Ha, 1250 droe. Lalu watée trok jikalon Rasulullah miet rombongan, 313, jiwoe 300 droe. Tinggai 950. Jikalon peue nyang célé that ni, 313. Awaknyan 950 droe. Berarti 1 banding 3. Jiwoe awaknyan, 300 droe jiwoe. Jiwoe teuma Makkah. Tinggai 950 droe. Bandum 1250. Ka potong 300, tinggai 950, 50. Tinggai awaknyan. Laju dalam tinggai nyoe, nyoe prang nyang teubeusa di donya. Prang Badar. Prang nyang teubeusa di donya, itulah prang Badar. Pakon teubeusa di donya? Di sampéng awak kafé musyrik, 950 droe, Iblih laknatillah ikot serta. Iblih. Padahai dia jak Iblih prang-prang. Ikot serta. Jiba aneuk buah jih bandum syaitan, syaitan bandum jiba. Óh lheueh jiba lom jén-jén nyang kafé, ubé na jén kafé, jiba bandum. Iblih jijak, jiba syaitan lom, syaitan kafé bandum, aneuk Islam jijak. Óh lheueh tamah ngon awaknyan lom, 950 droe. Teuma pakon hebat prang nyang teubeusa di donya? Rasulullah 313 droe. Geuba jén Islam 90 droe. Geuba malaikat 1000 droe. Malaikat 1000 droe, hana prang lagée nyoe hana. Maka jih prang Badar nyoe teubeusa di donya. Nyan teuntara Rasulullah. 313, geuba jén 90 droe nyang Islam. Jén kafé ka sudah. Óh lheueh geuba lom rombongan droe 313. Jén Islam, malaikat 1000 droe. Maka jadi peperangan, geukheun prang Badar. Bak thon nyang keudua Hijrah, teujadi prang Badar. Prang Badar nyoe prang meunang ureuëng Islam. Gara-gara teuntara Rasulullah malaikat 1000 droe hana leumah lé kafé. Lubhok lé maté kafé, toh timbak hana meutoh. Lubhom lé rubah awaknyan, toh timbak hana meutoh. Malaikat hana leumah. Walaupun kafé cukup ramé. Kafé di mantong 950 droe, tamah Iblih, tamah syaitan, tamah jén-jén kafé. Ramé. Tapi leubeh lubhok rubah awaknyan, talu ureuëng kafé masa nyan. Maka dalam talu nyan nyoe na istilah bak prang. Dia popoh laju. Na istilah supaya. Ada kala muahad di masa Arab ke? Buet tangan nyoe habéh poh di kamoe, habéh poh di kamoe ke. Ha, na poh di. Supaya tu. Istilah bahasa Arab kan muahad. Aman mana? Nabi maté di rumah, padum droe maté? Ureuëng kafé nyang maté 70 droe, nyang geudroe 70 droe. Prang Badar, 70 droe maté, geudroe di Nabi 70 droe. Maka angkat seunjata awaknyan, bék prang jih. Óh lheueh angkat hop-hop kurit, hana woe ilée, duek pépéh tang. Teumasok Abbas, ayah cut Nabi, oleh Islam. Teungoh duek-duek hop-hop gurée nyan inan, geujak saboh rombongan sahabat Nabi. Bah nyoe prang lé kamoe hat, nyoe prang lé nyan. Nyan na poh lé. Ha, geujak rombongan sahabat Nabi, watée trok keunan, geujak peubrôk awak kafé. Geupeubrôk awak kafé. Hai pakon? Karena geujak poh ureuëng Islam. Bahkan oleh Sayyidina Ali sendiri na cit geujak dalam rombongan ureuëng Islam. Ha, geujak Sayyidina Ali geukheun bak Abbas, "Ayah cu, trok até droe aneuk kamoe neupoh, ha?" Ha, biasa. "Hai Nabi, aneuk kamoe." Abbas saudara ngon ayah Nabi. Abbas saudara ngon ayah Sayyidina Ali. Abu Thalib. Trok bak até droe neujak poh droe aneuk kamoe neukoh silaturahmi. Isyah roh Abbas teuh keu meunan. Isyah. Peue isyah Abbas? Hai. Pakon ka peugah ata brôk mantong, ata kèk pakon ka kong? Pakon ata brôk mantong ka peugah, ata kèk pakon ka kong? Peue ata kèk, ya tu? Peue ata kèk? Nyoe ata kèk nyoe leubeh gèt kamoe ngon kah. Ma peue ata kèk Yusuf? Geupeugah lé Yusuf. Pertama-tama lôn kheun abah. Ureueng bangon Masjid Makkah. Peue bangon? Jak duek-duek masjid pèh-pèh nyan na. Kon seumayang. Beudôh na. Beudôh laya. Óh lheueh nyan Ka'bah lôn hadam. Óh lheueh nyan ureueng keureuja haji lôn anta ie. Óh lheueh nyan ureueng-ureueng idrop lé Abu Lahab. Kon gèt lôn. Ya, kon gèt lôn. Ya, jadi kita Makkah, Masjid Haram kamoe bangun. Ka'bah kamoe jaga. Ureueng haji kamoe anta ie, an jinoe mantong. Nah, nyang ba-ba ie ureueng haji keuturonan dari Abbas, an jinoe. Toe-toe idrop kamoe peuleueh. Apakah leumah keu lôn brôk mantong? Ata kèk na leumah. Nyan kawan. Ata kèk ka leumah. Nyang leumah cit brôk. Makanya geukheun lé Tuhan, "Ma kana lil musyrikina ay ya'muru masjidallah syahidina ala anfusihim bil kufri, ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun." Tuhan. Nyan na. "Ma kana lil musyrikin ay ya'muru masjidallah." Tidak, kheun Tuhan, ureueng-ureueng musyrik nyoe ureueng bangon masjid, kon, kheun Tuhan. "Syahidina ala anfusihim bil kufri." Awak kafé nyoe diék saksi, meusarat ateueh droe deungon kafé. Nyan masa nyan, masa-masa kafé jahiliyah. Tawaf dia menyembah Ka'bah, tawaf. Tapi lôn, teungoh ulôn. Bak Ka'bah. Lôn. Mah nam gala-gala dia teungoh goh. Mati-mati ni ada roh ke, gala-gala ada goh. Lôn tawaf. Kalau tawaf i luwa na bangku-bangku bak duek-duek, intan patong. Duek ateueh bangku, seumah patong. Nyoe keuh kheun Tuhan, "Syahidina ala anfusihim bil kufri." Diék saksi ateueh droe deungon kufur. "Ulaika habitat a'maluhum." Mereka keuh ureueng teusampôh pahala amal. "Wa fin nar hum khalidun." Lam nuraka awaknyan kekal abadi. Jadi meunan na peugah-peugah lé Abbas bunoe, peugah bangon masjid, kon, kheun Tuhan. Toh cit bangon masjid, ya, ada bunoe. "Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir wa aqama shalah wa ata zakah wa lam yakhsha illallah. Fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin." Nyan lôn bangon masjid. Jadi ureueng nyang meuiman ngon Allah, meuiman uroe akhirat, geutem peudong seumayang, geutem boh zakeuet, hana geutakot keucuali keu Allah. Nyan kheun Tuhan, apabila meuteumé meunan, pasti mereka ureueng muhtadin. Ha, maka nyoe keuh masjid tanyoe nyoe, ha, talakée bak Allah, beu-ék teutap sifeuet Haji Suwaidi teungoh beu sifeuet deungon Nabi Yunus. Nyang pakon leumoh até Yunus. Maka beukreueh kau. Pakon leumoh até. Gara-gara geutem santuni aneuk yatim. Leumoh até. Ma pakon santuni aneuk yatim leumoh até? Oleh Rasulullah teungoh geuduek-duek ngon sidroe sahabat, teungoh geuduek-duek deungon sidroe sahabat, lalu trok sidroe ureueng agam geujak lapor bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ana qaswatul qalbi, lôn kreueh that até, ya Rasulullah." Hai lôb-lôb lagak. Ha, ngon soe geuduek Nabi? Ngon Salman Farisi. Ha, Nabi teungoh geuduek ngon Salman Farisi, trok sidroe aneuk muda. Geujak lapor Rasulullah, "Rasulullah, lôn kreueh that até. Ata soe peugah meutapeue hai lôn, tapeue hai lôn." Teuma kheun Nabi, "Na peureulée gata beuleumbot até dan trok ubena hajat gata, na peureulée?" kheun Nabi. Peureulée Rasulullah. Nyoe gata leumbot até dan trok hajat gata, gata hormat aneuk yatim. Santuni aneuk yatim. Geusu-geusu bak ulée aneuk yatim. Ini gata lah geusu. Gata lah geusu. Meunyoe ka aneuk yatim, tageusu dari ateueh miyueb. Meunyoe aneuk yatim dari miyueb ateueh. Gata lah geusu. Gata lah geusu, ha? Ha, aneuk yatim. Ha, ka aneuk yatim dari ateueh miyueb. Ma peue maksud beucitron dari kèk beubrok ka? Biasa meunyoe aneuk yatim mom. Yah leupah, ma leupah, mom. Ma tageusu teuh bak ulée jih, mom nyoe geutron kah beuh bèk lé. Aneuk yatim ureueng khèe, oleh peuék dari miyueb, geusu bak ulée. Nah, dia bertabang tu. Aneuk yatim nang tu dia. Dari miyueb, peuék watèe, "Ya Allah, ya Allah. Nyoe aneuk yatim nyoe nyang ka reundah martabat, ya Allah. Neupeuék martabat." Nah, dia tabang tu beutôi lah. Dia aneuk yatim, dia rhot ateueh miyueb, aneuk ureueng biasa rhot ateueh miyueb. Aneuk biasa rhot ateueh miyueb, aneuk yatim miyueb. Wah. Nyan keu Nabi, na peureulée beuleumbot até, santuni aneuk yatim. Peumulia aneuk yatim. Geusu bak ulée aneuk yatim, pi geusu rhot miyueb. Adalah geusu bak rhot miyueb pi watèe. Biar rhot miyueb, geusu aneuk yatim. Alang bri makanan lagée gata pajoh. Bèk jak jok thon. Ata habéh tapajoh bèk bati, jok keu yatim tu. Nyan takon. Geulantoe keu geulantoe taboh dudoe rumoh. Jok yatim mantong. Nyan takon. Nyan ka mulia yatim tu. Geunie yatim lagée mi, ya. Mi. Mi ka hai babeh lé ti, ha, meutuah ka seupôt tu. Mi. Bèk meunan. Peue nyang teungoh pajoh, meunan berikan yatim. Lalu, ureueng bunoe, bagaih Nabi, tatem gata meunan, gata leumbot até, dan gata trok hajat peue nyang hajat. Nah. Rupanya gobnyan geusantuni keu aneuk yatim. Peugét lé khanduri geuh-geuh, peugét mulod geuh aneuk yatim, lagée Haji Saidi nyoe, kawan yatim di rumoh. Leumoh até ureueng bunoe, hajat peue nyang hajat trok bantu. Nah, lé pike padum yue aneuk yatim. Até aneuk yatim nyoe jeuet takheun wasilah untuk trok hajat geutanyoe. Wasilah. Aku ureueng bunoe, hamba lheueh laku meunan, leumoh laju até. Nah, nyang peue nyang geupeugah dan seumayang, geuh seumayang laju. Ureueng ka lheueh péng, meuseudeukah, meuseudeukah laju. Ureueng lheueh that péng, bagi meuseujid saboh sidroe, lagée Pak Wali nyoe, bagi saboh sidroe. Leumoh. Nyan, ya, nyoe, ya. Ya, nyoe péng nyoe nyan. Ya, ni wakaf keu Wali ni, keu mak, keu ayah, keu droe-droe, keu keuluwarga ni. Nyang kapai nyoe. Ha, teungoh uroe kiamat, droe ni nyang kapai nyoe tu. Teuma tinggai lam kamoe ni, rusi pun. Oh, aku nak kapai tu, nyoe. Ha, tanyoe kadang kita peugah kan. Ha, nyan dia kapai tu. Jadi, nyang tu, geutanyoe santuni aneuk yatim, até tanyoe leumoh, hajat geupeutrok lé Allah Taala. Kemudian, geutanyoe meudoa. Lhée peukara, barang nyang tanyoe galak. Tapi, bak lhée nyoe gob po. Lhée peukara. Barang tanyoe galak. Bak lhée gob po. Nyang peurtama, geutanyoe galak keu hawa nafsu, nafsu amarah. Galak. Bék wéh-wéh lam tuboh nafsu amarah nyoe. Galak. Hawa nafsu, galak. Tapi hawa nafsu nyoe ka tanyoe. Nafsu amarah nyoe nyang po hawa. Nyang po nafsu amarah hawa. Walaupun tanyoe galak, tapi nyang po hawa. Beukot hawa nafsu. Ya hawa. Oleh nyan nyang keudua nyang tanyoe galak, jaweueng. Kiban maksud galak keu jaweueng? Meunyoe tatanyong droe na meuheuet keu maté, meuteroh atau tu? Peungah. Ci tunyok takheun, toh na meuheuet maté, tunyok uroe nyoe pun, hana tunyok. Jadi maksud galak keu jaweueng, ada jeuet bék maté-maté. Hana nyan jak meuubat, udeh u Penang, jak udeh u KL, udeh jak meuubat. Udeh Amerika jak meuubat. Pakon? Bék maté. Ha, tu galak keu jaweueng. Tapi jaweueng nyoe tupo ata Allah. Allah geucok jaweueng. Hana peugah lé Allah nyoe ka teungoh maté pun hana peugah. Teungoh tajak, teungoh hebat, teungoh ganteng, teungoh sakét, teungoh ketakutan, peugah, "Si fulan, alhamdulillah." Ah, hana lakée, hana peureulée lakée. Alhamdulillah. Ha, jaweueb nyoe galak. Tapi jaweueb kata Allah. Allah geucok hana geubri. Teutap hana teuka ureuëng tatanyong, nyang galak keu maté roh, hana teuka. Mata nyang galak keu maté, Fatimah Zuhra. Aneuëk Nabi. Toh tanda galak keu maté, watée Nabi ka lahé-lahé lagée bungong keumbé ka lahé, geukalon lé Fatimah ayah keuneuk beurangkat. Geukheun lé Fatimah bak ayah, "Meunyoe droen beurangkat ayah, neuba lôn sajan." Nyang keuneuk meunan, hana brat. Ayah ka sakét, bak mo sakét, ka lagée duek sigoe. Na tatah bak ayah, "Ayah, neuba lôn sajan, meunyoe maté droe." Hana brat. Hana, "Ya Allah, takue, ya Allah, droen, ya ayah, nyoe jak aju seulamat iman droen." Leuh banyok umu. Kana? Atau lakée? Ya, Fatimah lakée, "Ya Allah, ya Rasulullah, meunyoe droen beurangkat, lôn seutôt sajan." Geukheun lé Nabi, "Hai aneuëk, gata hana jeuet ilée, gohlom trok ajal. Gohlom trok ajal gata." Nah, pajan cit ayah? 6 buleuen lheueh lôn. Nabi ureuëng kasyaf. Hanjeuet Nabi wafeuet ilée, meunyoe hana habéh geuteupeue rahsia Allah. Baik rahsia lam bumoe, baik rahsia uroe akhirat. Nabi hana wafeuet ilée. Meunyoe hana geuteupeue rahsia Allah Taala. Nyan kalaulah geujak Rasulullah keunoe, Nabi mantong udeb, Nabi ka maté Nabi. Lam kubu mantong udeb Nabi. Nah, meunyoe geujak Rasulullah keunoe, tanyong, "Ya Rasulullah, ya maté." Gata leubeh ukeue. Ka halal lebu dah. Peue lé, "Ya Rasulullah, ya maté," gata jituntut. Oh, tai, tai, tai. Nah, lagée nyan Nabi. Maka gata 6 buleuen tu, Fatimah untuk geupasti jeuet keu tujan jan maté, watée lewat uroe geujak keudeh binti. Ban uroe srak beusu, dua uroe srak beusu, lhée uroe srak beusu. Ban na 6 buleuen, meusiminét hana meusu. Allahumma ighfir laha. 6 buleuen. Ma pakon gobnyan galak keu maté? Kon ka sép amal. Amal hana ureuëng sép. Al-kamal lillah, hana sép amal. Tapi keuchik. Gobnyan hana meuteudetik pun geuboh-boh watée, meunyoe hana pahala. Hana boh watée. Tanyoe ka lheueh watée taboh-boh. Paléng na tanyoe lam jaroe teumalam, meunyoe na taseumayang, 25 minét hana tinggai keu Allah. Taboh seumayang 5 minét. 55 minét, meuseungoh jeuem na tu. Laén, nonton bhang, nonton TV, jép kupi di glah cék nyan, an terus weh ya habéh-habéh. Srup lagi dia kesuh. Ya habéh-habéh. An tajok ada dulu. Dia tajok horok ke dia kan. Nyoe leumo-leumo dah koh na tu. Nyoe dah lé tu kena ni. Boh watée. Nyan Fatimah hana geuboh watée. Watée geumé Hasan Husein. Hasan Husein geubri mom lé Fatimah. Baba gobnyan baca Al-Quran. Babah. Jaroe geutôb lusong, geutôb gandom. Geutôb gandom. Hana bantu, Fatimah. Peurintah tindak. Gandom geutôb, hu, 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 tôb gandom. Nyang teungku aneuk geubri dek, ya, babah. Yasin wal Qur'an hakim, babah. Na gadôh watée. Maka patôt gobnyan galak keu maté. Tép hana tép, tép lagée tép mah. Hana gadôh watée. Jaroe geutôb gandom, aneuk geutingku Hasan Husein geubri mom lom, babah geubaca Quran, geumeurati keudroe. Maka nyan baru tanyoe meunyoe meunan jeuet kheun galak maté. Maka hana dia meunan, hana larang. Ha, galak Fatimah. Geucue garéh, geucue garéh. Wah, 6 buleuen meuninggai Fatimah. Ada aneuk Nabi nyang meuninggai aneuk Nabi nyang keu Fatimah. Laén awai mandum meuninggai. Nabi ya, laén mandum awai meuninggai. Nyang keulah Fatimah meuninggai 6 buleuen lheueh Rasulullah. Kemudian nyang keulhèe, nyang galak geutanyoe, tapi gopo harta. Harta. Ha, nyang galak nyoe harta, tapi gopo watèe tanyoe meuninggai, icok lé waréh. Maka jih keu teungoh udép, ha, bagian masjid, bèk icok lé waréh. Maka gasa keunan, dia na rapai teungoh ruang akhirat. Ha. Nyan bak jok lé wali nyan. Untuk akan wakaf pribadi, wakaf masjid nyan. Paham tak? Jadi harta ata galak lé manusia, tapi itu milik waris. Makanya, jikalau ureueng kaya-kaya tu mah, meumulia kaya ngon nyang goyang mata udeb, tutuek lé. Di manok di baju lé. Lé. Iya, kuah lagi. Péng, lam dompet, tumpuk lam dompet. Iya, tuan tu. Ada. Mampu rambut, rambut ke maté mentang le. Maka di manok apa? Baik, hanya boleh lé tu. Maka perlu apa? Nyang gaudek, alan trap maté, icok lé wali. Ha, di harta tanyoe, barang ka galak tanyoe, tapi göt po. Nyan keunyataan aku lôn peugah, kalon keudroe nyan meunan. Ya. Ha, hai tu bunoe takot, lheueh meuninggai tanyoe, malam moto tanyoe ék hai beu-ék lé. Ambulan beucobat nyan. Ék lé. Ya, matu rumoh tadi, begitu hebat rumoh tapeugah, malam tamah ék hai beutamong ni, beutamong lé keunan. Ho cit, jadi halusi baru. Jak mana? Ada biasa rumoh ureueng dah, hana teuingat keu maté. Dan telah hana teuingat keu maté, hana peugét kama maté. Ya? Hana teuingat keu maté. Kama biasa kan tu, mau maté, maté ho bato, lamong lé. Ba meunih misi, ih nang grum, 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 cok sampoe ie, balek kapan, ka bato lam jarak. Ih kama nyang lagak lé bagian hana teumeung dalam terakhir tu nyan. Tapi si bato. Hana teuingat tanyoe, hana teuingat. Jadi ka teupeugah nyan hak roh, bukan teupeugah kama maté beuhebat. Nyan barang ka pasti. Kama ih kalau pasti. Maka lama tak kira ih. Nah, hana kama maté. Dipeugah lom lé aneuk, bèk katuli, tuli aneuk lam kubu, oh, lam kamar. Di luwa, di manoe, peuduek batrah na, barangkali juga. Peue nyang geuba? Kapan lelaki. Walaupun dua thôn ngon tuboh nyan, nyan geuba keudeh. Teuma harta nyang ka tapeunoh, ada nyang galak harta nyang lambong rupiah wahid. Meutingat. Ha, maka jih nyoe keuh nyoe kan, ha, gohlom meuninggai tanyoe, peugét bekal-bekal geuh nyan. Tahu geuh tanggong. Hana meusti peugét di Pondero kan. Meusti tu nyan keuh mudah geubantu peugét masjid. Geubantu peugét dayah. Bak teumpat aneuk nyoe buet. Karena baru peunoh masjid, banyak ureueng buet. Ha, na peugah-peugah ureueng nyan kan bayar lah ni. Awak teuh meukeureueng, "Oi, tamah, tamah, meusti ada mayar." Lakèe meu'ah, ipupok ngon moto. Tapi jijok ileumèe dalam, hana payah hu. Makon hayya 'alas shalah. Baru tahu? La haula wala quwata illa billah. Ya Allah, hana ilah lôn lam beujiôh maksiat. Hana teunaga lôn neukeureuja taat, melainkan deungon Droe, ya Allah. Oh. As-salatu khairum minan naum. Seumbahyang leubeh gét baik. Keu nyoe lah pada masa-masa tadi. Sadar pada wabah kita, kan itu orang, kan itu orang. Ya, iya. Udah tak? Ya. Tapi yang minum tu, oh, bakal dum, oh, kita. Lebih ilang lagi nak. Dipahe bak lubang ni. Pokok as-salatu khairum minan naum. Seumbahyang itu leubeh gét baik. Ijak beudôh teuma bèk tok. Terus makan tanyoe. Sadar pada wabah kita, ka beutôi ron, hai. Ka kebajikan ron. Nyan keubayang ju ron keudroe, jolé rumoh. Nyang kejadian tu. Ha. Nyang pajan, meunyo hana ileumèe lam dada. Ha, maka jih deungon mudah-mudah, peugét masjid, bantu tempat pendidikan agama. Nyan ureueng peurunoe masjid. Hana peue tahu ureueng nyang ibadat, meunyo hana iman, hana ileumèe, nyoe hana peue. Nah, maka dengan demikian tu, harta nyan pun betul-betul harta nyang dibantu tanyoe teungoh uroe akhirat. Nyang laén geukheun dunia. Tapi geukheun dunia tu harta-harta nyang hana manfaat keu akhirat. Nyang dunia. Tapi harta manfaat keu akhirat, nyan akhirat. Ayo, biar tapakai nyang tu nyan, laén ngon honte. Meuninggai ni sekali lari tu, laén. Tapi meunan. Maka jih nyoe keuh harta ka galak lhèe boh bunoe, bandum mata gob. Hana peue katanya. Maka dalam hal nyoe keuh geutanyoe meunan, teungoh masa mantong masa beupike. Óh lheueh tapike beukeureuja. Tapike mantong. Lheueh beupike, beukeureuja geutanyoe. Nah, kira-kira beujeuet amalan-amalan nyang geutanyoe keureuja nyoe beuék manfaat keu akhirat. Seumoga nyoe kheueh nyang bantu tanyoe teungoh uroe akhirat. Ha, maka tu, oleh Haji Suwaidi, geupeugah lam wakaf tu. Ha, beutôi-beutôi ka sah nyan, ya, enteuk keu ayah lé ka, keu droe, keu keuluwarga droe, keu ayah dan keu mak, jeuet jilé lam kubu. Nyan kadang-kadang, kadang-kadang keubah. Dia lé peugah, "Wala ata harta nyan, umpama nyan, soal balik." Ya, hasil-hasil nyang keubah lé mak tu nyan. Maka nyan tu wakaf, tujuan nyan, turun sikit. Nyan tu, keu bantu tanyoe, di sampéng nyoe, dan meudoa-doa keu ureueng chik, beuluwah kubu na, dan beuleupah teungoh ateueh pipi neuraka. Nyan lah beuleupah. Nah, Nabi peugah nyang meuseujid teungoh, geupeugah saboh kubah nyang cukup hén. Dicubaan lé masjid ureueng nyang bagi masjid. Cubaan. Cubaan. Jiba laju lam padang mahsyar. Ateueh neuraka jiba laju neuraka. Keudeh lam syeuruga masjid Tuhan. Nyan nyang meu'ah. Ka dalam kitab Allah. Ha, berarti Haji Suwaidi ka buet masjid nyan, ha, ka lakée beu-ikhlas gobnyan dalam geupeugét nyan, dan beutôi-beutôi gobnyan geuuseuha nyan bak hareuta nyang haleue. Di masjid, bak hareuta nyang haleue, keumudian na gobnyan geuseumbahyang keu dan keu laén. Dan meunan cit, ha, insya Allah, insya Allah. Ha, meunyoe mungken, meunyoe mungken. Masjid nyoe sigoe Jumaat sigoe. Meunyoe mungken, malam. Aku malam-malam insya Allah, sigoe Jumaat sigoe malam. Pertama, Ahmadiyah dulu lah. Awak nyan meuratéb. Óh lheueh acara nyan buet. Ha, nyoe lelaki kah? Sigoe Jumaat sigoe, apa titik lah buet. Ha, meuratéb lé nibah le pertama kurumpoh masjid, ha. Dah pun laén-laén atau meuratéb, hana buet. Ha, ti malam Jumaat kita kecil lé kah? Ha, mungkin tu boleh jadi Haji Suhaidi tu dia bantu, terutama bak alumni-alumni di alumni. Dia bantu lah. Bantu bak ureueng laén, nanti awak nyan kah? Ya, betul pun alumni dia tunggu. Ha, nah, nyai lé nyang ka teutubi di orang. Nyang ka tu nyai lé. Nyang ka tuhi lé. Ha, nah, minta oleh Iran tu. Ha, nyan permintaan lôn. Ha, tu cara udép tujoh Jumaat tiga, nyoe Ahmadiyah dia bunoe. Meuratéb, ada ambu. Ha, ada kita tu. Ha, titi Jumaat, malam Jumaat tu. Ha, nanti berbagai kegiatan tu, tu pimpinan-pimpinan ni, insya Allah, kita lagi bak Allah, supaya bèk masjid nyoe, di taman rumah tu. Tu'ék ka. Keubah di dari sini, ya. Klub ni tu'ék na, beurangkat ni. Maka ada keubah di sini, tu'ék na. Ha, dia menang. Jadi, guna manfaat dia guna, insya Allah, insya Allah. Ha, bagaimana inisiatif itu, ha, dari Pak Haji Suhaidi, ha, Dewan Sadaka tu untuk, berarti betul tu. Atau yang mampu, ha. Ha, atau yang mampu menang. Guna puluh, guna meuratéb, tu, kalau kita akan itu. Ha, seumoga beutôi lagèe ata Saidina Ali peugah. Peugah Saidina Ali, "Saya'ti 'alan nasi zamanun la yabqa minal Islam illa ismuh, wala minal Qur'an illa rasmuh. Ya'muruna masajidahum wa hiya kharabun min dzikrillahi ta'ala." Ya, Saidina Ali. Oh, Saidina Ali akan trok teungoh saboh masa ateueh manusia. Nanti kita tengok. La yabqa, hana keukai nibak Islam, illa ismuh, nama panggung. Kalau KTP, agama Islam. Nyang seumayang, ha, seumayang, ambil kalau KTP. Kalau pakai paspor, agama Islam. Pakai buku nikah, agama Islam. Ya, nyan nang tu, nyan nang peugah, kalau peugah dengan peugah. Nyang kalah, kalah dengan Ali. Ha, ma peugah trok, enggak sia trok. Ha, nyang akan trok dengan Ali, tanda nang peugah mana? Ha, saboh zaman, hana keukai nibak Islam, kecuali nang tu. Wala minal Islam, wala minal Quran illa rasmuh. Hana keukai nibak Quran kecuali tulisan tu. Musabaqah di lagu, lagu nyan, lagu tari-tari, oh, tujoh boh qiraah lagu. Hana peue nyang peugah nah, oh. Bahkan nyang salah kait, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Keu Allah takot ulama. Ha, innama yakhsyallaha min ibadihi ulama." Hanya saja Tuhan nyang takot nibak hamba Allah keu ulama. Tuhan takot keu ulama, nyang salah bacut jiho itu. Nyang salah, tapi Allah takot keu ulama. Bak nyang keubai, "Innama yakhsyallaha." Nyang keubai, hanya saja nyang takot di Allah min ibadihi ulama. Tuhan takot keu ulama. Dia bilang, "Oh, ulama, takot Tuhan." Nah, maka kan jadi beutôi. Nyang beutôi, "Innama yakhsyallaha min ibadihi ulama'u." Nyang beutôi. Hanya saja nyang takot keu Allah. Nyang takot keu Allah, min ibadihi, nibak hamba Allah, uleh ulama. Ulama takot keu Allah. Maka jih meupeugah macam-macam ulama. Takot keu Allah. Mabna khasyah, teumakot beserta geupeurayeuk. Ha, bacut salah balik, hom taju. Ha, itu kena ni, akan tu ke mana? Hana geukan nibak Quran, tulisan tu. Oleh nyan, ya'muruna masajidahum. Ipeugöt masjid-masjid di Karo. Di masjid di Ropo pakai. Di masjid di Ropo pakai. Ha. Ya'muruna masajidahum. Geupeugöt di Ropo Karo. Tapi sayang keu Nabi, keu Nabi. Wa hiya kharabun min dzikrillahi ta'ala. Tapi sayang keu Nabi. Masjid itu kosong. Kosong daripada pembinaan mental remaja-remaja, kosong daripada untuk ingat ke Allah. Maka jih meunurot lôn peugah meunoe. Ha, di kureueng, paling kureueng. Tiga kali mat malam. Jadi, ka deungon peugah kosong, ha? Ha, beuna, beuna. Ha, beuna teuma dia, beuna meurati, beuna. Apa kita minta je? Nyoe bak teungoh tu minta je. Lalu, oh, kan? Teungoh tu minta je. Oleh nyan, meunyoe mungken keu lom nyan, sinek lom nyan. Ha, sinek lom, dia kupi nampak dia kuih tu ke mi tu boleh bagi. Ha, dia hantar dia lagi. Ha, apa cerita yang kalah nyan? Demi untuk dia sendiri. Demi, demi. Ha, supaya baik tu, lagi kena juga. Malam nyan cit masjid nyoe, Nabi kheun. Ha, akan trok keu Nabi itu peumaleu saboh jameun. Adalah masjid-masjid awaknyan keu jameun nyan, ijak peugah bah donya. Ha, sampai peugah-peugah rapat donya nyan. Nyoe bah main ban, nyoe latihan badi, nyoe rapat nyan hanya dalam titik-titik itu. Nabi peugah, akan trok keu Nabi. Aduh, mata saboh jameun, masjid awaknyan jak peugah bah donya. Wa laisa lillahi lahum hajah. Allah Taala hana peureulèe lagèe nyan. Wala tujalisuhu, bèk meuduek-duek keu Nabi, keu Nabi nyoe donya bèk. Ha, baka useuha. Ha, bèk na, wah-wah deungon bèk na. Bah akhirat. Nyang keuh meuratéb, beuet, ha, baca kulhu nyan, samadiyah nyan, bah akhirat. Ha, bèk tampi gobnyan Rasulullah. Seumoga dengan demikian manfaat masjid tanyoe nyoe beujeuet keu saboh tapanas. Ha, bagi Haji Suwaidi serta keluarga gobnyan, almarhum nyang geupeugah Allah Taala, beujeuet keu saboh tapanas nyoe uroe akhirat. Nyan teuma, leubeh kureueng, karena tengok kandungan kita ikut ke ikut. Maka bak uroe nyoe, nah, bunoe masjid pih ka seuleusai dan ka jeuet keu tengok pakai, bahkan ka barokon ka pakai. Nah, na rubio-rubio ka pakai. Maka uroe nyoe seucara rasmi oleh Haji Suwaidi bin Jalaluddin ka geuwakaf bangunan nyan keu masjid. Ha, nyoe meulalu meutuah dah boleh. Jadi ka geuwakaf bangunan nyan masjid. Pertama wakaf nyan keu droe gobnyan, keu inong gobnyan, keu aneuk gobnyan dan keu mak keu ayah. Ha, nyan ka jeuet tapanas keunoe wakaf. Jadi ka geuwakaf, ha, masjid. Ha, jadi keu droe gobnyan, keu inong keu aneuk dan keu mak gobnyan keu ayah. Nyan hasil-hasil mereka kalau bandum hasil atau uji kubah. Maksudnya olah-olah, olah-olah dalam benda. Hasil kalau. Alhamdulillah. Ha, ka teubuka hati gobnyan gara-gara santunan aneuk yatim. Ha, trok beutôi ya Allah. Ha, maka jinoe baca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أنزل الرحمة والبركة والسلامة والعافية والصحة والرزق والعلم والنعمة والسكينة على صاحب واقف المسجد الخاصة وعلى سائر المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Nyoe keumanton, dan pat-pat nyang meunan-meunan jinoe, nyang teupet-teupet dalam perkataan, nyang dikeunang keu lakée meu'ah keu lagée lihat. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.